Mees Cardiste. Hie steit veur uch Steven de Steupels oet Broensum. En dit is natuurlik, veer kinne dat ouch neet achterwege laote, mer dit is de vereiniging wo 't gardetreffe is óntstange, wo veer mit begós zeen in 1995, 1993. Zeen veer aan de telefoon geklomme óm get vrundsjapslijntjes oet te lègke, óm te kieke van, zeen d'r überhaupt anger gardes in de regio en wat kinne veer d'rmit? Veer wille die gaer óntmoete, veer wille d'r gaer van liere, veer wille gaer, veer zeen nuujsgierig eigelik van, wat doon die gardes? So hat's angefangen, meine Freunde, mit diesem Verein in Brunssum in 1995. Wir haben in 93 haben wir angefangen, kam die Idee, dann haben wir angefangen, erstmal zu telefonieren, um zu gucken, wo sind andere Garden. Wir waren sehr neugierig und haben gedacht, wir müssen die Leute irgendwie zusammenbringen, damit wir voneinander lernen können. Und das machen wir jetzt schon seit 30 Jahren. Das ist super, super, super toll. Also herzlichen Dank dafür, auch für eure Unterstützung da drin. So, das hier ist mein eigener Verein, das sind die Ströpers, und ich habe gerade vorher draußen schon erzählt bekommen, du musst nicht zu viel reden. So, dann hören wir jetzt auf zu reden. Und Janu, wo bist du? Da in der Mitte. Machen wir jetzt erst das kleine Tänzchen oder die große? Kleine. Okay, gut. Also, dann tretet mal zurück oder geht die große Garde wieder runter, bleibt ihr stehen. Die Kleinen haben genügend Zeit, ne? Ja, dus de kleintjes, die höbbe genóg ruumte. Veer beginne mit ós kleine dansgarde. En klein wil neet zègke klein in aantal, mer klein in laeftied. Veer höbbe al versjillende versies gezeen, hè? Mini-versies. En dat höbbe veer natuurlik es Ströpers ouch. Uch aandach veur ós kleine dansgroep van de Ströpers. Meziek. Ja, natuurlijk. En nog ein driemaal krachtig dansgarde. Op die klein maedjes. En mer ós treffe. Super gedaon, kinger. Stóng mer op. Kómme v'r de volgende groep. Nou. De hiere make effe get plaats. Janu overigens steit in de midde. Achteraan, dan wèt geer dat ouch. Zo. Maurice, dans. dansgroep. En dan gaon v'r ouch driemaal kreftig op 't groete dansgroep. Groete dansgroep. Alaaf! Struppers, alaaf! En ós federatiefees, alaaf! Super gedaon, dames. Ich hoop det de spiere opgewermp zeen, det alles gelök is. Prima.